Hello guys, nakikipag-negotiate si Jomar sa nagmamay-ari ng camel. Yan. See? So lapitan natin guys. 2 reals, 2 reals. 2 reals ulit, 2 reals. 5. Yeah, too much people no. Okay, go. Yala, brother. Yala. Go. Go. Hello guys, sasakay kami ng toro. Sasakay sila. Okay. Diyos ko, kabigat nyo. Okay, yala, sakay. May falcon guys, falcon. Look. Falcon guys. See? Alright, go. Come on. Yan si Normel. Mel, hi ka. Hello. Hi. Si Mix. Hi Mix. Pau. Okay, Mar. Hello guys, picture mo sir. Okay. Picture raw. Yun. Yan si Sir RC. Si Paring Jun. Okay. Come on. Boss. Pau, picture. Ay. Mel, picture. Mix. Hello sir. Picture. Yun. Okay, go. Yala. Ikaw. No, picture lang. Yan guys, papunta na sila doon. Alright. Yan na, iniikot na sila. Lakas umihi. 2, 4, 6, 6 sila. Pinakita ko lang kay Axel, mamaya may picture si Papa niya. Ay, si Tito niya. Yan guys, tapos na sila. Dumating na. So bali guys, 15 reals per camel ang bayad nila dyan. Meron din guys donkey, yun. Pambata, pwede na siguro dyan. Nag-enjoy sila. Yan na, mainit na kasi guys. Dito ako ngayon sa sasakyan. Nagkakabayaran na guys. Yun.
Tapos na yung camel adventure nila. Yan. Ito na guys.